Konsellu Supremu Majistratura Judisiál konsidera juís tribunál ba kazu rai Meti laran no Bekusi tuir prosesu legál ne'e viola ona kódigu kontra. Ba jornalista sira kuarta-feira loron 12 fulan Abríl tinan 2023, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Tribunál Rekursu Caicoli. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Juís Sekretáriu do Konsellu Supremu Majistratura Judisiál, António Gonçalves. Ida-ne'e iha vogál na'in haat. Ida, Prezidente da Repúblika maka hatudu. Ida, Parlamentu Nasionál maka eleje. Ida, Governu maka hatudu. I ida, juís sira maka eleje. I Konsellu entaun ne'e rasik lidera husi Prezidente Supremu Tribunál Justisa. No Konsellu ho unanimidade delibera atu halo komunikasaun rua ne'ebé ho objetivu atu esklarese ba públiku tomak lala'ok legál prosesu sira hotu. Ne'e depois de servisu inspesaun halo tiha averiguasaun ida ke kle'an no kompetente, servisu inspesaun judisiál sira foti konkluzaun katak la iha konduta ka hahalok sira ne'ebé bele fó fatin atu tau responsabilidade disiplinár ba majistradu judisiál ne'e, ne'ebé kaer prosesu ne'e rasik. Tanba prosesu ne'e la'o hanesan baibain, tuir nia regularidade, no kumpre ona norma prosesuál sivíl sira ne'ebé vigora iha Timor-Leste. Konsellu Superiór Majistratura Judisiál, tuir kompeténsia ne'ebé lei fó ba nia, atu mós kontribui hodi esklarese ba sidadaun sira hotu kona-ba funsionamentu podér judisiál. No mós bainhira situasaun ne'e rasik ezije, Konsellu halo intervensaun atu defende onra majistradu judisiál hotu nian. No mós Konsellu agradese tebes kolaborasaun hotu maka mai husi ita-boot sira média. No mós knaar atu halo divulgasaun ba ita-boot sira-nia leitór sira ka rona-na'in sira. No ba sidadaun timoroan tomak mensajen sira ne'ebé iha komunikadu rua ne'e nia laran. Reportajen Sabina Sansa, Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.